Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík Epril 2021. Añí Nur Fattar Killa, ónorare Rohingya senottí foila cúrur mazé CRPH ar Bormar pablik Generation Z or torfottí, mani Bormar decóittar torfottí federal rediyo bañdíbo bóle, rediyo kúille. Bangalor doijjar mazé fañssán dece seder beder goríbo hoóddiya. Australia, Amerika, India, Japan, Frans. Doijjar mazé Rohingya fañs parti, 22 partiye ziyán habos tuille, zar zar giyar mazé tete Borma koumolla ziyán ekkán fet furani deháiye. Kessú hotá. Añárattú ekkán doóñr cis guñça koumore mes gorí félaiyí, onno fam mazé. Koum thíyaye híanoré añára onno fam mazé ki óigiyoi, niyamotoré kiyamot banai félaiyí, niyamot buli no buzí. Ziyán añárattú ehsas gorí faittám buli óre añára beci dhoóñr kessú ói faittám. Lekin añára nizor chance nize hárai félaiyí. Kiyá hoódde óile añárar uggúa duniyaye, musolmanor duniyai ziín asé, iín uggúa ARU zibá bañdí dil, ibá aijja Mog Bormaye bañdíbollá duniyaré loiyóre kucíc gorér. Bormaye bañdíbollá duniyaré loiyóre kucíc gorédde. Lekin añáráre already bañdí dil. Kucíc gorá no foré, murubbi ókkole kucíc goijjé, bout kucíc gorónor baade óiye dé, lekin ítarar dóil endila duk fa no foré buliyóre buzá za. Tóile cis yíanor mazé añáráre ziyán ekkán bañdí dil, híyan añára guccá de netagirir mazé añára borbad gorí félaiyí. Guccá ar netagiri goríbolla, ezzonor uottú ezzon dhoóñr óibolla, ezzonoré ezzone turkana maribolla borbad óigiyoi Ruáingar, guñça Ruáingar future, guñça Ruáingar anewala nosole faida faito de cis ín borbad óigiyoi. Ziyán federal bañdíbo hoól, ibá añárálla bóli federal. ARU zibá bañdí dil, musolmanor duniyai ziyán asé, OIC, ziyán bañdí dil, yían añárálla bóli uggúa dhoóñr duniyai. Bana ehón CRPH e duñredde, añáráre ekká uggúa endila appói bañdí douk. Añáráre uggúa duniyaiye uggúa appói bañdí douk, híanor mazé añáráre modot gorók. Híanor mazé añáráre modot gorók, añárar appói íbar mazé añára kamiyab ói fari fán. Hítarar koumolla ítara endila báfedde. Lekin añáráre zibá bañdí diyé, ibá añára ebbere waá túmor mazé zorot bizai edde rodot fúai háñzai félai di. Honó faida gorí no fari. Óite fare kiccú óiye, kessú maincótte faida óiye. Kessú maincótte faida óiye, noike óito. Bout manúic bidec zaigói faijje. Ar bout manúic de asé foicá loi zaigói faijje. Ar bout manúic neta ói zaigói faijje, mani lidar ói zaigói faijje. Ar bout manúic de asé bout, mani ki, hom se hom 20-50 házar manúic de asé. Hom se hom hé dur foijjonto lainot uçí faijje. Niroccúa, niroccúa de asé gór duar ói giyói. Zeçé óibo goi. E házar 2000 manúic iíne guñça 10, 50 lak, 100 lak koumoré borbad gorí félaiye. Hoibar kiccú nái, iín borabor, borabor hotá. Ibá añáráre ki bañdí dil de? Mogé aijja bañdíbolla kucíc gorédde, añáráttu eçe zaf mara foredde, wallái eçe zaf mara foredde. Allaye toufik douk añár koumoré buzíbolla, ezzonolla no, bekkúnolla. Añáráttu Mogor fóti, Bormar fóti, añáráre ekkátor federalot gola en hoó foredde. Ólla añáráre uggúa ki cis bañdí diyé dé musolmanor duniyaiye. Hé cis híbar bútore añára hádasse, zeduggún toiyar goríbar accíl, añára beggún toiyar gorí faittám. Híbar mazé hondila hondila manúic ókkole de asé añáráre dam ókkol, ador doiya ókkol goijjíl dé. Tiya foicá óite cúru goríyoré, demak óite cúru gorí bek. Walla billa. Zeéntu fare, ze zeddúrottú fare, héddúrot luthíyoré koumor átot zaito nodi, koumor íkka foóñsito nodi, koumor íkka góilto nodi, ore zeddúrottú ze zeóñt fare, yían mazé luthíyoré de asé, cisínoré, híantu boçiyoré, zará thiañ diyé, hítararé loi miliyóre thiañ ín hái felaiyé. Zará demak diyé, taráre loi miliyóre demak ín hái felaiyé. Zará modot diyé, taráre loi miliyóre, tarár dok hó modot íba, añárar dok hái ín hoi ín eddut hái felaiyé. Hár ekkán cis. Añára aziya kiyó táki goi, ekkubare federalot gólibolla dura óiye. Añáráre héndilla federal bani diyé diya. Islamor duniyai ziín asé, iíne héndilla federal bani diyé dé. Aziya añára tó tarár loi tarár eçe dura no foitto. Iín nemot ya buzá zadde. Nemot iín ya buzá zadde, añáráre ki cis bani diyé dé. Añára uggúa radio station, channel kúli faittám. Híyanot boi. Añára uggúa yíanor mazé uggúa national unity, Rohingya koumor unity bañdí faittám. Baindá unitor bútore añára bóngzong ói faittám. Maincé añáráre national unit zibá baní diyé, musolmanor duniya ókkole híyanor bútore añára gúliyoré háiyoré añára zindigi hunte tosnos, cántir sáñte guzara ói zaite añára hótudda no faittám. Héndilla ói gilgói añárar hálot héddur foóñiccíl goi, subhánallah. Añára gusso no deké de ítara, gusso dekíle bordac no goré. Añára fugor mullukor manúic to thiañ bicí hom dekkí. Añára fugor mullukor manúic. Hánar cis bicí hom lob faiyí. Háde cis bicí hom lob faiyí. Fugor mullukor manúic. Añára fonná de demak bicí hom lob faiyí. Ehón foijjonto añáráre loiyóre Yurop, Amerika wagaira wagairar mazé de asé maincé añárar gínoré loi aijjó faida gorér. Tor organizationor system mode ibá loiyóre folana zagat mazé zaiyóre tui uggúa organization baindós, organize goijjós, organize baindós, híbar to torika beggún ki hom asé, hom nái, ins beggún saiyóre system mode añáre. System mode loi zaiyóre diyé goi cúndor gorí taré. Íte fori tori saiyé hóde ibá kúsaille, ibá loiyóre ikká ikká duñrile, hóde 1 miliyon thiañ neelibó. Aññí folana zagattú 1 miliyon thiañ neela di fariyum. Toi tui ki loibi? Tor 1 miliyon tore diyum, aggerettú uggúa tui añálla barái dis, ziro uggúa barái dis. Tui 1 miliyon torgín tui faibi. Tui akérettú uggúa ziro barái dile, híba aññí loiyum de, torgín tui loibi. Uite 1 miliyon loi kúc ne, guñça koum thiyare besi. Uite ezzon háilla ga ze niki rabar gijje, ite ezzon háilla ga 1 miliyon gabla. Hossa bikka bekkín itaruntu ki. Ite híin loi dui tin zonore barak gorí de, híte ebbarat oddok ite loiyóre ar baki híin dui tin zonore barak gorí de, 10-20 házar aní, házar aní thiañ kemor mazé dháli di, foto toto mari aníyore híte híin loi. Ó báiyain ókkol, Allaye beggúnore toufik douk, hálot inor uore, buzabuzir hotár uore. Tóile cis iín añára endilla mazé añára noó dihí de cis muúnti foijjá zettót, añára Bormar thiañ dekki de, Bormar mazé asé de iín ki thiañ. Thiañttú taka dekki, takattú riyal dekki, riyalottú zodi dholar dekki, en goile Allah billah, zeçé fare eçé, mane zam mari ore fattoror mazé buk erai felon no ni, dholar olla. Te hé hálot ói giyé de añárar. Étalla añárar ziyán ekkán niyamot accíl, añárattú niyamot yián giyé. Allaye. Aij foijjonto roiyé, lekin sistem zibá foóila accíl, cis híba nái. Foóila zibá accíl, ador muhábbot doi doiya, híba nái. Bos ene háiyoré kúlkuilla goríyoré, ma hor boniyoré, ma há de hodún ma hor asé, moóicca no, hodún moóicca, hodún ma hor. Ma hor hoóde íbaye maar buk háiyoré fádi gorí féle de, fiçór dañrattú neele gái de. Ma hor hoóde íbaye maye bukot loi táite, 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 akérottú ín dhoóñr óile íne bukottú hái, maaré hái fiçór dañrattú neeli, híntu neeliyoré baáre cáir ói zagói de. Ma hor hoóde ín héndilla. Toi íba óiye de héndilla ma hor. Rohingyar ma hor. Rohingyar fiçór dañrattú háiyoré, Rohingyar fiçór dañrattú neeli zaibói de. Tóile añára éilla niyomot ókkol cis zin accíl, mogor asé ehón kúlkuilla, kúllan asé de. Bekkún héçe zin nemot bóijja accíl, héçe zin ador doiya bóijja accíl, héçe zin thiañ foicá bóijja accíl, héçe zin rizik wagaira, demak wagaira, aidiya wagaira zin accíl, bekkún sóitto sán gorí félaiye háiyoré. Hétolla añára hoddúr duré fori giyói só. Aijja añárattú nizottú uitar foddar age fore federalor mazé añáre loibi né. Añáttu organization uggúa asé ya. Sai añár hotá loile añí gura koum tiyare aní no faille no fari. Cót dui cót hámaká aní farim tolla. Cót dui cót hámaká aní farim, híin loiyóre thaim azi tulí di fela bidiri. Tiya boille añí así. Zeçé za fore eçé añí así. Baki yián óilde endilla. Mogor añárattú zodi cis híin loi buzí faittám, azi añárattú e rastar mazé foóñsa no foitto. Mog Borma koume aziya rediyo, federal rediyo kúille bóle. Foóila yad asé, Renguner eriya bútore fúna zar. Mani zonogonolla rediyo kúille de, rediyo de ene, aró boddo bout dhoilla bodhoilla asé. VOA bóle na, dase na, omuk somuk, híin beggín ki rediyo nai ne, RFA, BBC, iín ere. Iín de decóitta thiyalla, banai tara Rengunolla, ar dase Rengunor oinno oinno cóor ókkololla, híyan to armi kella, armi kella, aste aste gura dec thiyare. Bormar militariye hoódde ki ítalla moddima goijjé, íte sorkarotte amor no lo. Uite hoódde ki sorkarotte ki order loitam, añár bazu houwa asé, ín udda laicen gora fore, añí udda belek, te ibá belek óile taile ki óiye? Añí nize udda belek, toi ibá yó belek eri ódode, belekor fóti belek eri. Hétolla Rengunor bútore ziín manúic asé, híyantu kissú kissú hoddin óite óite aró kissú ekka gorí dhoóñr gorí, aró kissú arekka dhoóñr gorí, aró kissú arekka dhoóñr gorí, bekkúne fúni fare fán decóitta ókkole añára kucíc goríl. Federal rediyo, federal rediyo. Bañdér de ítara. Bañdí kúli felaiyé Rengunor gíne fúni farer decór hálot ki óiye de yían. Dhoóñr dhoóñr meçi. Aijja añárattú ín beggín óito de no ne. Mogor añára háiyoré maincé zura de ne, añára zura kúliyoré Bangalor doijjar mazé ze fañs zon uggúa, Amerika, Australia. Amerika, Australia, Japan, India, Frans. Bolke background-ot aró táile ói táit fare. Ziín uggúa bondukor training dibo, ezzon loi ezzon bonduk loi kélaibo, ek party ek party hotábattára hoibo en hoóddiya. Japan kittú aiccé, India kittú aiccé eçé. Gom gorí buzá foribó cis yián, ítara eçé ibá kittú goittó giyé. 2012-r mazé Rohingyare bicí maredde yala, Thailandor border mazé yá uggúa tuán óil. Bicí dhoóñr tuán óiye. Hórat maa foijjé Bormattú ekkuare. Toi híbar mazé de asé Thailandor doijjar mazé Amerikar jaáñs ókkol zai zaiyóre training dil. Héçe de already manúic asé Amerikar jaáñsot, Thailandor mazé. Asé de hín baade aró zaiyóre jaáñs ókkolé training wagaira ókkol dillí. Doijjar mazé bácil, báccillí, báci báci eri eri. Te yían yó eçé Japan ó asé, India yó asé, ziíne de asé dunigín ducmon. Dunigín ducmon. Bormar meén dustó ókkol. Frans, Ostréliya, Amerika, Ostréliya hoódde iín de asé hodún insániyotor bútor táke de dec. Ítararé bála gorí buzáile, sóiyi fán laile, ziyánor mazé federal asé, ziyánor mazé dhimokresi asé, hítara ikká ói zagói. Frans hoódde yían musolmanor ducmon ói táke. Ítara zará musolmanoré bicí ducmoni goré, ítara ítararé dei fare de Frans hoódde yíane. Ítara nize ó endilla. Aksar issá de asé, Nobi sallallahu alaihi wasallamor fothó tothó loiyóre hoddin age bicí toñca wagaira goijjíl, fothó banail, hoto dóilla bura horkot ókkol, bura awaz ókkol de asé, ítararé intú nelai de Fransottú ekkán iskulottú. Yíano héndilla. Toi duniyabi levelor mazé yó tará añárálla ham goríbolla honó duñredde noó yá. Tóile e tiníyan sairiyuan dec, iín insániyot sára tinnán dec, Japan, India, Frans. Eçé e duniyan honó dóilla insániyot asé, enko Amerikar de kafer óileyo insániyot asé. Duniyaré ókcok goittó saádde étalla taráttu insániyot dahá foredde. Ekkán ciz de ki, tará duniyaré ókcok goríbo, duniyaré hókumot goríbo, tará to kilé goríbo? En hoódde óile tará insániyot loiyóre goríbo. Insániyot hoóde iín añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor de asé hadisottí, Allar Kuranottí, sáhaba ókkolor sistem torikattí, ahálakottí de asé, ziyán aiccé, híyan loiyóre tará duniyaré fél gorédde. Híinoré fori fori duniyaré fél gorédde, duniyaré hókumot goríbo de. Aksar soóna insániyot hoóde iín beggín intú aiccé dé, híinoré fori foriyóre tará hókumot goríbolla saádde. Añára híinoré imandari buli buzí. Tattú kolma nái dé eri, ítar boitte ítattú ekkán iman asé, kolma nái ítattú. Kolma sára iman eri, ítar kan. Insániyotor iman. Tóile híin loi, híin loiyóre mazé uggúa kélaibó hoódde yá, hailla loti. Toh kélaibó hoódde ciz yían mazé eçé bicí doijjar de asé, háwa wagaira bicí hóraf óiye. Enkor tuánor dhílla mikká óiye. Mogor híin doriyat táke hísabe ítarallá tuán de honó muckil noó. Allar azab hoóde yíanor mazé kiyé basi nofaré, yían ói kiyó fisá firi zaa foribó. Rohingya 22 komitiye lamba, 22 óile foilló 500 minit laibó. Bormar militari dinor mazé Pakistan, India házir óiye, en hoiyóre Rohingya komiti ókkole habos tuillé. Narazi daháiye. Narazi daháiye, tuáñra insániyotor nuksan goródde héçe kittú gilá e hotá ari. Mani añára Bormar Rohingya ókkol Bormar mazé insániyot hóraf ódde ítarar fóti así, héndilla ekkán hoódde eri. Hoiyé de yíano hóraf noó, nohoitóu goóitou. Hoiyé de yíano guñça koumolla óiye, nohoitóu goóitou. Lekin eén wokto giílgoi tará añárálla kiccú nohoó. Bóle añára yó ki nohoiyúm né, tuáñra yó hoó. Tará hóraf bóli añára ki hóraf gorí farir né, añáráttu insániyot loi sola forer. Yían sóiyi. Bana aññí lailallái dar bái bái táile noóibo. Mora miya hófan, "O fiya, o fiya, tumi kutáy?" Bana fiyallái bóli aññí kutát táile noóibo, fiya honó añálla ekká kutát nái, yíano zaa noforibó né. Baki filhál ziyán goijjó, yían koumolla goijjó, dóile Allah ijaza khair dibo, bekkúnore buzi sinti goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.